Борис Ԥачлиа анапхгара зиҭоз агәыԥ иалан 33-ҩык аибашьцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Гагра ахақәиҭтәраан анаҩс Мрагыларатәи афронт ахь ииасыз, иара убас Тҟәарчали Очамчыреи рраионқәа рҟынтәи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Октиабр 26 рзы Очамчыра иалалаз ари агәыԥ дҵас иаман Гәдаа ақыҭан иӡхыҵран иҟаз аӷба иақәтәаз аибашьцәа ирԥыланы мҽхакы ҭбаалатәи ажәылара амҩаԥгара. Уи анаҩс Очамчыратәи амилициа ахьыҟаз ахыбра аанкылара. Аха аӷба ӡхыҵыртә иҟамлеит, ус шакәызгьы агәыԥ адҵа нанагӡеит. 2-3 сааҭ рыҩныҵҟа дара амилициа зыҩназ ахыбра аанкыланы ирыман. Убри аан иҳәатәуп аибашьцәа џьаԥҳаныла уиаҟара ишеиқәшәамыз. Дара ззыԥшыз ацхыраара анырмоу ихьаҵыр акәхеит. Агәыԥ ақалақь излалҵуаз амашьына Беӡиа ақыҭа абжьаларҭаҿы аӷацәа азыԥшны итәан. Ианыбжьала, иара аихсра иалагеит. Усҟан иҭахеит 10-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Агәыԥ Ӡед иалаз ахьҭахаз аҭыԥ аҿы аиааира ашьҭахь ишьҭаҵан ахаҳә. 2015 шықәса рзы Аԥсны аминистрцәа реилазаара ақәҵарала иӡбан архитекторцәеи аскульпторцәеи аҟазараҭҵааҩцәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәеи злахәхаз аҳәынҭқарратә комиссиа аиҿкаара. Ари акомиссиа ақәҵарала иӡбан агәыԥ Ӡед иалаз ахьҭахаз абаҟа аргылара. Аԥсны аԥыза-министр Геннади Гагулиа имҩаԥигаз аилатәараҿы иахәаԥшит, иагьрыдыркылеит агәыԥ Ӡед иҭахаз аибашьцәа рыхьӡала иргылахо амемориалтә парк апроект. Мурман Гәырамиа ҳәа дыҟоуп, убри иара ихала имчала иҟаиҵеит. Убра иаргылан ашьҭахь еилацәажәаны еиӷьны иҟаҳҵоит ҳәаны, иҵегьы нас аҳәынҭқаррагьы ацхрааны аԥара зоурыжьуа апроект иҿыцны иҟашәҵа рҳәан, раԥхьа проектк ҳадыргылан, уигьы мап ацәаҳкит. Уажәы иҿыцны иҟарҵан, аҵыхәтәантәи ҳаиқәшәара аҟны ҳахәаԥшит. Иқәгылаз азҵаара аганахьала, нас, ирԥсахыз, уа иҟаз зегьы еицакны ирыдыркылеит. Акызаҵәык убра сара азҵаара ықәсыргылеит, убри иара абаҟа идыргыло 5 метрак аҟны иуны иҟан аура. Убри сақәшаҳаҭымызт, хотя архитекторцәа роуп уи еиҳарак знапы иану, аха дара ҩны ыҟаӡамызт, убри аҟынтә зҵаара иқәсыргылаз уа иҟазгьы иақәшаҳаҭхеит, 3 метраки 20 сантиметри, ма 30 иреиҳамкәан иҟаларц, избанзар, даара идуӡӡаны ирацәахоит. Аҽгәара ақыҭан иргылахо амонумент авторс дамоуп Аԥсны еицырдыруа асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны ргылара. Апроект аҟны ишарбо еиԥш, апарк аҟны иҭахаз рыцыԥхьаӡа еиҭаҳахоит аҵлақәа. Аҭӡы ианылоит иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа. Иара убас аԥыза-министр имҩаԥигаз аилатәараҿы иалацәажәон Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиеи Ешыраа иҭахаз аибашьцәеи рбаҟақәа рыргылара азҵаарагьы.